Kito siap sedio belako doh. Bik-bik gapo nok photostat, nok wak buku, nok wak buku RPH. Pah tu, nok wak buku modul gapo. Ni pun hok ngaja esok lah. Pah tu seterusnyo. Siap doh belakonyo dengan speaker. Mugo ngaja darjoh 1 ni dio lain pado ore. Keno pase lagu ko alih boto. Pah tu gak, mace-mace lah. Jadi kito keno bawok speaker. Tahu, speaker tu rasonyo derah doh. Tahulah, nanti tengok esok ko. Aduh.